Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mè' bâri' arè maso'. Iyâ, Pak. Anu, boleh jadi kantor kan? Angka' di sini. Coba kopèng bâri' dhibi' rè maso'. Legend mekar. Bâ'iyân sè jawab lè, ko' ghun cèng-macèng rè lè. Anu, cèng, Pak. Ko' ta' tao, ko' lè betapa rè, ko' ghun cèng-macèng rè. Mon 1000 mara. Hah? Iyâ, kan, mon bâdâ kebutuhan, kan, anu. Arè' mau bâdâ potongan boleh, Kak? Tegghu'. Iyâ, betul lah. Ampun. Boleh. Anu, bâ'na dulu. Bâdâ, yâ? Ta' jiyâ. Engko' atanya ka Mata apa? Enjâ'. Yâ, guys. Sedih, guys. Congok-congok bulin tekolok. Ta' parcajâ ka sè lebbi konèng, bâjâ-bâjâ. Ya, rèya. Dhâghângnga rèya. Dhâghângnga Cidul, dhâghângnga rèya. Coma polè, yâ. Bânnè ghun sapè, sè katello rè kadhâghâng rèya, mon tadâ' polè. Waduh, sapèna kana', tabâli' kana', tabâli' kana'. Duh, paya, paya. Adhu, ya' jroghân ghighir, yâ. Paya, paya. Ghighiri, ghighiri. Kita ajhâk ghun nyèsèr. Langsung pantauan dari Bapak Ramli, Koceng Molor, dan Bapak Boyli Hajar Bos.